serai grand, je serai pas pilote de Formule 1. Non, quand je serai grand, je serai américain. Pour être obèse à 3 ans, bouffer un Big Mac tous les matins, bah pour passer mon permis à 16 ans. Quand je serai grand, je voudrais être américain. Avoir pour cadeau de Noël un fût de coca, de la créatine, des feuilles de canard et de la farine pour me la jouer à la Tony Montana. Pouvoir claquer ma thune dans tous les casinos. Je vois la roulette russe parce qu'à 9 ans, je dois déjà la thune à la mafia. Toucher à tout, à la cam et à l'héros. Mais plus que ça... Me shooter à la colle à papier peint. Moi, je veux tourner dans toutes les télé-réalités. Et pourquoi pas dans un porno. Moi, je veux être américain. Pour me marier 5 fois par semaine, jamais avec la même bimbo. Et pourquoi pas tourner un western s'il le faut. Moi, je veux des dollars, baby, des millions. Avoir un collier qui pèse un quintal, qui m'arrive aux caleçons et aux chevilles un baggy. Je vous le redis, je veux être américain. Pour piquer le pétrole aux Irakiens. J'y peux rien, c'est inscrit. C'est Bush qui l'a dit. Je kifferais moins faire un passage à Guantanamo. Une apparition à la célèbre prison de Chicago et avoir ma carte à la journée chez McDo. Car moi je vivre aux USA pour me taper le sosie d'Hillary Clinton ou tomber sur un travesti déguisé en Anna Mouskouri. Postuler à un départ dans l'espace, pouvoir faire parler les singes, mettre des plateaux repas dans des gélules pour rendre les astros encore plus cons et leur faire manger des bananes sur la lune. Moi je vivre dans le stress, manger, dormir, la peur au ventre, côtoyer des islamistes, putain, pour être victime d'un attentat au moins une fois, c'est pas dur à comprendre. Je voudrais tenir un restaurant pour chiens, une association pour gamins alcoolos, des trucs qui servent à rien et qui rendent l'Amérique encore plus maso. Mais si je pourrais partir en Amérique, là, tout de suite, j'irais m'éclater et jouir d'amusement dans le parc d'attractions de Michael Jackson, où j'irai au Super Bowl pour voir les seins de sa sœur Janet Jackson. Car moi, je vivrai en Amérique pour côtoyer l'impensable, assister à des fusillades dans des écoles et participer à des concours de hot dog, des choses qui n'ont aucun rapport mais qui font dans la connerie les Américains sont les plus forts. Oui, un jour je serai américain. J'emmènerai mes gosses 3 fois par jour chez le psy. Et si ça ne s'arrange pas pour améliorer notre niveau de vie, bah j'achèterai un taser et un flashball pour les faire obéir. Car oui, un jour je serai américain. J'aurai le niveau de vie d'un bon citoyen démocrate. Métro, boulot, dodo, métro, boulot, McDo. Et je porterai toujours un costume cravate pour faire croire que je me donne à fond dans mon boulot. Oui, c'est ça mon rêve. Je veux être américain. Vivre à 100 l'heure, ne bouffer que du beurre et avoir peur des bombes. Mais ce que je parle du tout, c'est de me mettre dans la peau d'un citoyen. Manipulé par le système et son président. Certes, de passer pour un flemmard et un flambeur aux yeux du monde, mais nous ne sommes pas tous différents. Vous voyez, je me fous de la gueule des Américains. Mais demain, ça sera les Français, les Anglais, les Péruviens. Vous en doutez un peu que mon texte est ironique, mais juste pour vous dire que le rejet, le mépris, le jugement et l'indifférence font mal et sont tyranniques pour chacun. Derrière les préjugés, petit à petit, on se ressemble. Ça peut être toi, toi, ou bien toi. Notre différence, notre force. Et c'est comme ça qu'il faut qu'on s'assemble.